täna ma jagan sellist teemat nagu meile tundub vahel, et ma tean kõike. Mul juba keegi tuleb siis ja ütleb, et ei, ma tean seda. Ma olen sellega nii pikalt tegelenud. See teema on mul juba läbi käidud. Siis mul tekib alati see koht, et nii, siin on veel midagi. Kindlasti, mis vajab uurimist. Sest kui meil tekib juba kaitsereaktsioon mingisuguse teema suhtes, kui ma tahan seda juba ära lükata, siis tegelikult on seal all kindlasti veel mingeid lahendamata kohti. Ja enda vastuvõtmine on protsess ja enda varjupoolte tundma õppimine on teekond. Ja sellel teekonnal ei ole võimalik, et ma vaatan kuhugi ühe korra ja see on tehtud. Ma arvan, et me teeme seda elu lõpuni kõik siin. Uurime ennast, puurime ennast, saame aru oma reaktsioonidest. Läheme aina lähemale ja lähemale endale. Ja õpime tundma enda neid mustreid ja pilte, mida me oleme enda sisse loonud, mis ei pruugi üldse olla tõde. Nii et see, kui ma hakkan ütlema, et ei, sellega ma olen tegelenud juba nii kaua aega, see on minu jaoks häirekell ja see näitab seda, et seal on kindlasti veel vaja midagi uurida. Mida rohkem ma mingeid asju oma elus ära lükkan, mida rohkem ma tahan öelda, ma ei soovi sellega tegeleda, ma tahan, et see minu elust kaoks, siis uskuge mind, see tuleb aina rohkem ja rohkem meie ellu tagasi. Sest meil tekib nii tugev vastupanu koht, see äratõukamise koht on nii tugev, et see energia jääb sinna kuidagi nagu seisma. Selleks, et see energia hakkaks liikuma, tulevad need situatsioonid meie ellu tagasi, tulevad need reaktsioonid meie ellu tagasi, selleks, et me saaksime sellest terveneda. Ja mõnikord on küll olnud nii, et kellegiga oleme teinud mingit tööd mingisuguse inimesega, näiteks ema, isa, õde, vend, ma ei tea, keegi töökaaslane. Ja siis inimene ütleb, et issa, ma olen seda nii palju kordi juba vaadanud. Siis mina ütlen, et ei ole piisavalt veel, seal on veel kihte, eriti mis puudutab meie vanemaid. Seal on nii palju erinevaid kihte, seal on nii palju enda sees selliseid arusaamatusi ja mida rohkem ma neid lahti haagin enda küljest, mida rohkem ma seda puslet enda jaoks kokku panen, siis lõpuks on selline tunne, et ma olen tõesti sellega juba nii palju tegelenud, kas tõesti sellest ei piisa. Aga kui ma jõuan ühel hetkel ühte punkti ja ma saan aru, okei, jaa, selline ta oligi. Minu ema, isa, vanaema, vanaisa, õde, vend või on, ta võib-olla elab siiamaani. Ja ma saan aru, et okei, minu sees on veel see pinge tegelikult, mitte selles inimeses. Siis selle tunnistamine ja enda vastuvõtmine ja enda vastutuse vastuvõtmine selles suhtes aitab meil tunduvalt lähemale minna ja seda pinget enda sees lahendada. Nii et jälgige ennast, kui teil tekib tunne, et ma tahaks öelda endale, ma olen sellega nii palju kordi tegelenud, siis uskuge mind, seal all on veel midagi ja sinna peab veel kord vaatama. Nii et õpi ennast veel tundma, veel lähemalt tundma ja mis need varjupooled seal all siis tegelikult on, mis veel tahavad ülevaatamist ja endale selgeks tegemist ja ise enda vastuvõtmist selles kõiges. Nii et kõike head sulle.